Farm machineries na ipaay kadagiti Manalon ijay Nueva Vizcaya ken Asia's premier creative hub inton 2030 panggap agun-udan ti probinsyal a gobyerno ti Isabela. Report manipod ken ni Janice Dennis. Inwaras ti probinsyal a gobyerno ti Nueva Vizcaya kadwa ti Provincial Agricultural Office dagiti pipes ken farm machinery kadagiti asosasyon dagiti Manalon iti probinsya. Dagiti naiwaras ket pakairamanan ti diesel water pumps, hand tractors with trailers, power sprayers ken dadumapay. Napunduan daytoy iti 2 million pesos manipod iti development fund. Dagkala tulong daytoy tapno magsayan ti gastos iti panagtalon ken mapalagka ti trabaho dagiti Manalon. Naipasidong ti rice production ken fruit trees areas ti DA PhilRice Isabela iti Philippine Good Agricultural Practices wenno PhilGAP National Inspection. Namulaan iti pagay ken fruit-bearing trees ti 24 nga ektarya a lote ti opisina. Idi 2024, nabigbig ti opisina kas kaunaan a PhilRice Station. Nakagunod iti PhilGAP certification gapo iti palayamanan farm daytoy. Punteriya ti probinsya ti Isabela nga agbalin kas Asia's premier creative hub inton 2030. Iti plano apan nakaypasdag ti Creative Industries, Innovation and Sustainability Policy International Institute. Itayla ang nabiit, pinirmaan ti probinsyal a gobyerno, Isabela State University, kanti Local Climate Change Adaptation for Development ti Framework Agreement para iti panggap. Agserbi daytoy kas regional hub para iti creative industry development, digitalization, e-commerce, climate change ken dadumapay. Impanamnama ti Department of Social Welfare and Development Region 2 nakasaganada ang mangipaay iti ayuda iti kanito nga adda ti mapasaran nga epekto ti habagat. Iti datos, nasrok 71,000 a family food packs ken nasrok 20,000 a non-food items. Tinakadulin iti naduma-duma a warehouse iti rehiyon. Imuna metten anang iwaras ti ahensya iti relief supplies iti 5 a probinsya nang nangruna kadagiti coastal ken disaster prone areas tapno dagos a maiwaras kadagiti agkasapulan. Janice Dennis para iti Pagilian.